Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อไปจะได้ถวายตุงพระบฏนะ ก่อนที่จะได้ฟังเทศน์นะ ขอเชิญท่านเจ้าภาพนะ ตุงธรรมจักร แล้วก็ตุงผ้าทั้งหมดที่ได้นำไปร่วมขบวนเมื่อกี้นะ ได้น้อมนำมาถวาย ไปจะได้อัญเชิญเทวดาก่อนจะได้เทศนาธรรมนะครับ Suṇantu bhonto devā nāgarājā indo yamarājā kappaḷājā dharaṇī sirīguttā vitānā āvasārakā pitā mātā pubbakārā devā modantu tasmā tumhehi anumodamānā. Bhonto devā saṅghayo ฟังแล้วหมู่เทพเจ้า พรหมผลึกดาวเกตคงไข่ธรณีไกลอากาศกว้างพระนมแผ่นดินกลมทั่วทุกดาว คงเขตดาวดันดงเลอันอยู่ในนาทีหยาดน้ำทุกเถื่อนซ้ำสละสลี ทั้งสิ้นอย่าแลปนเมตังกิเลสปะปะเตอสุเรอยู่ตวมเต้าตั้งกุมพันหาดเฮากัตถปะยักษ์ราคี ลอดถึงอเวจีไตรลาเท้าศิลาขอ อาราธนากาภิบาลจตุโลกเท้าสี่องค์การจอมเจืองเงาลาดองค์เอ็น อามาลินจันฟ้าศอกกำมา ข้าพเจ้าขออัญเชิญมา ทั่วทางกรมสุรสะแผ่ถึงพรหมมวลมาก ตราบต่อเต้าเนวสัญญา มูลศรัทธาผู้ขานทั้งหลายทุกผู้ทุกท่านขออัญเชิญมา มาอนุโมทนาทาน ในการฟังธรรมมหาชาติในทีฆากาละวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ธันวาคม พรุ่งนี้แล้วก็เป็นวันที่ 2 ธันวาคม เป็นวันจักได้เทศนาธรรมมหาราชผูกต้นถึงผูกปลาย ขอนิมนต์และอัญเชิญ ท่านเทวดาและท่านศรัทธาทั้งหลายจงมาฟังธรรมเพื่อเป็นอานิสงส์คือเฮาเจ้าข้าทั้งหลาย ถ้าหากว่าได้ไปถึงยังโลกคือปณิพพานเจ้า ขอบุญกุศลนี้เล่าไปปกปักรักษาเจ้าเก่าเงาสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายที่เข้ามาฟังธรรมในทีฆากาละวันนี้ ขอพละผลบุญอเนกสวรรค์เสงสา ในลงธรรมกัสสละเป็นเก้าตลับต่อเต้าสู่เวียงแก้ว อมตะมหาเถระปานนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลี สาธุ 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 ให้ถวายตุงก่อน ถวายตุง เจ้าความถวายตุง ต่อไปจะได้ถวายตุงธรรมจักรนะ ขอท่านเจ้าหน้าที่ได้นำตุงมาด้านหน้าเนาะ จะได้เชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายตุงนะ นะ ก่อนที่จะได้ฟังเทศน์ก็จะได้ถวายตุง เพื่อเป็นพุทธบูชา คำว่าตุงนั้นก็มีอยู่หลายประเภทนะญาติโยม ตุงที่เห็นห้อยอยู่ด้านหน้าสีขาวๆ นี้เรียกว่าตุงค่าคิง ก็คือตุงที่มีความสูง หรือมีความยาวเท่ากับตัวของผู้ที่สืบชะตานะ อันนี้ก็เป็นตุงค่าคิง แล้วก็ตุงที่เราจะนำมาถวายอาจจะมีเป็นพระบฏ เป็นตุงธรรมจักรนะ หรือว่าเป็นตุง 12 ราศีนะ มีอยู่หลายตุง ตุงในที่นี้ก็คือธงนั่นเองนะ ธงนั้นในภาษาของภาคกลางนะ ตอนนี้รอท่านเจ้าหน้าที่ได้ยกตุงทั้งหมด หลังจากที่ถวายองค์เทศน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้นำเอาตุงทั้งหมดไปประดับรอบพระวิหาร เพื่อให้ญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมาได้รู้ว่าวัดเรามีงานทำบุญใหญ่นะ ตุงในที่นี้ก็จะปักเอาไว้ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะ ตอนนี้เรานำมาถวายเป็นพุทธบูชาก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะได้นำเอาตุงนั้นไปประดับรอบพระวิหารหลวงของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ ตุงเสร็จเรียบร้อยนะ ท่านอาจารย์ท่านจะได้ให้พรญาติโยม แล้วก็จะได้ฟังเทศน์คาถาพัน หรือภาษาบาลีว่าสหัสสคาถา เป็นการเทศน์คาถาพัน ก็คือเป็นการเทศน์เรื่องราวของพระเวสสันดรทั้งหมด 1,000 พระคาถานะ 1,000 พระคาถานี้ก็เป็นคาถาที่มาจากกัณฑ์เทศน์ทั้งหมด 13 กัณฑ์นะ รวมกันได้ 1,000 พอดีนะ กัณฑ์แรกกัณฑ์ทศพรนะ กัณฑ์แรกกัณฑ์ทศพร อันนี้ก็มีคาถาอยู่ 19 พระคาถานะ อันนี้ก็กัณฑ์ที่สองกัณฑ์หิมพานต์ก็มี 134 คาถา เวลาที่เราอาราธนาองค์เทศน์แต่ละกัณฑ์ขึ้นเทศน์แล้ว เราก็จะจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ตามจำนวนเล่มของแต่ละคาถา อย่างเช่นกัณฑ์แรก 19 คาถา เราก็จะจุดเทียน 19 เล่มในบาตรน้ำมนต์นะ พอกัณฑ์ที่สอง 134 คาถา ก็จะจุดเทียน 134 เล่ม แต่ว่าวันนี้เป็นคาถาพัน เราจะจุดประทีปนะ ภาษาเมืองเรียกว่าประทีป บูชาเป็นพุทธคุณนะ บูชาเป็นพุทธบูชา นะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญตุงนะ จะได้นำมาถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็เป็นตุงผ้า รู้สึกว่าจะเป็นพระเวสสันดรนะ พระเวสสันดรตอนที่บำเพ็ญบารมีเป็นดาบส หรือเป็นพระฤาษีอยู่ที่เขาวงกต หลังจากที่ถวายตุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ให้มัคนายกอาราธนาธรรมเนาะ แล้วเราจะได้รับพรพร้อมกันหลังจากที่ถวายกัณฑ์เทศน์เป็นครั้งเดียวจบ ลำดับต่อไปก็เชิญท่านมัคนายกได้อาราธนาธรรม ณ โอกาสนี้ Supasamā Vessantara jātakaṃ. เป็นปันดานังแห่งนิบาต จื้อบาจาสุนัยยัง ตั้งแต่ทศพันกันดังถึงนครกันสุดซอย นับที่ถอยมีสหัสสคาถา อันว่าผู้ข้าขอบรรดากราบไหว้ กำดอกไม้อาราธนา ยังลูกศิษย์พระศาสดา ตนสักสวัสดิ์ คือนั่งธรรมาสน์โปรดเมตตา ยังพันคาถาดวง จ้อยโจทย์ จบแจ้งสด ธรรมเทศนา สาธุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะจัง อาราธนัง กะโรมา เชิญญาติโยมเอาศีรษะที่อยู่ด้านบน เอาด้ายสายสิญจน์นะ ไม่ใช่ศีรษะ ด้ายสายสิญจน์ที่อยู่ด้านบน เอาคล้องไว้ที่ศีรษะเนาะ หรือว่าจะเอาใส่ไว้ในมือพนมไว้ก็ได้นะ อย่าดึงนะโยมนะ อย่าดึง เขาเอาผูกไว้เบาๆ นะ ถ้าดึงแล้วจะ Brahmā ca lokādhipatī sahampati kanta añjali andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. ขอถวายความเคารพ แด่พระอาจารย์พระครูสาธรธรรมสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวง ที่เคารพ ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีของเราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการฟังเทศน์มหาชาติ คำว่ามหาชาติ แปลว่า พระชาติที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า เป็นพระชาติสุดท้าย ก่อนที่พระโพธิสัตว์มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในพระชาติสุดท้าย พระพุทธเจ้าของเราได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร และพระองค์ได้บำเพ็ญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเราท่านทั้งหลายรู้จักกัน นั่นก็คือทานบารมี ทานบารมีนี้ก็หมายถึงการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ พระโพธิสัตว์ของเรานี้ทรงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งถ้าหากมีบุคคลหนึ่งบุคคลใด มาขอเลือดเนื้อหัวใจและนัยน์ตา พระองค์จักควักให้ทันที นั่นก็คือการบำเพ็ญบุญที่ยิ่งใหญ่ คำว่าทานในที่นี้คือการเสียสละ เจตนาเป็นเหตุละความตระหนี่ ดังนั้นการบำเพ็ญทานหรือบำเพ็ญบุญกุศลนั้น ท่านบอกว่าเป็นบันไดแห่งสรวงสวรรค์ Dānaṃ sagassa sopānaṃ. ทานกุศลจัดเป็นบันไดชั้นแรกที่จะนำขึ้นสู่สวรรค์ Dānaṃ pātheyyamuttamaṃ. ทานกุศลจัดเป็นเสบียงอันประเสริฐ Dānaṃ ujugataṃ maggaṃ. ทานกุศลจัดเป็นทางสายตรงไปสู่พระนิพพาน Dānaṃ mokkhapadaṃ varaṃ. ทานกุศลจัดว่าเป็นทางให้ถึงซึ่งความหลุดพ้น ซึ่งทานกุศลเหล่านี้เป็นเสบียงกลางอันประเสริฐที่สุด ที่จะนำสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ข้ามพ้นฝั่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็คือสังสารภพนี้ ไปสู่ฟากฝั่งโน้น คือพระมหาอมตะมหานิพพาน และผลของทานนี้สามารถปิดกั้นเสียซึ่งอบายทั้งสี่ ทานนี้พุทธาธิบัณฑิต ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ได้สั่งสมอบรมกันมานานแล้ว เป็นอริยประเพณีทั้งหลาย อันนี้ก็มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก การเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก เป็นการพรรณนาเรื่องราวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ที่ทรงบำเพ็ญพระบารมี โดยเฉพาะด้านการเสียสละไม่เห็นแก่ตัว ในเรื่องพระเวสสันดร มีการดำเนินเรื่องราวทั้งหมด 13 กัณฑ์ ในแต่ละกัณฑ์มีจำนวนพระคาถาแตกต่างกัน เช่น กัณฑ์ทศพรมี 19 พระคาถา กัณฑ์หิมพานต์มี 134 พระคาถาเป็นต้น รวมทั้งเรื่อง 13 กัณฑ์ มี 1,000 พระคาถา การเทศน์มหาชาติในครั้งนี้ จะมีการเทศน์คาถาพัน เป็นการสวดพระคาถาเวสสันดรชาดก เป็นภาษาบาลีติดต่อกัน 1,000 พระคาถาในกัณฑ์เดียว จากนั้นจะได้เทศน์แบบเรียงกัณฑ์ จนครบเรื่องราวทั้ง 13 กัณฑ์ ดังนั้นการแสดงคาถาพันในวันนี้เป็นภาษาบาลีล้วนๆ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน บางท่านที่ยังไม่ได้ศึกษาภาษาบาลีมา อาจจะไม่เข้าใจ ก็ขอให้เราตั้งใจฟังโดยสัจจะเคารพ และทำบริกรรมภาวนาไปด้วย ตามที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมา เมื่อท่านทั้งหลายบริกรรมภาวนา จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง ไม่วอกแวก ไม่แส่ส่ายไปมาในอารมณ์ต่างๆ ถ้าใจหยุดนิ่งเป็นแวบเดียว หรือเท่ากับช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น จะเป็นบุญมหาศาล จะบันดาลให้ประสบกับความสุขความเจริญ และความเยือกเย็นภายในใจ เมื่อตั้งใจฟังโดยเคารพแล้ว ถ้ามีความอุตสาหะ ก็ฟังให้จบทั้ง 13 กัณฑ์ ถ้าเราตั้งใจฟังครบทั้ง 13 กัณฑ์ ก็ถือว่าเราได้ฟังในส่วนที่เป็นภาษาบาลี ก็เท่ากับว่าเราได้ฟังที่เป็นสำนวนโวหาร ซึ่งจะมีองค์เทศน์ผลัดเปลี่ยนกันมาแสดงในแต่ละกัณฑ์ ซึ่งเป็นสิริมงคลแก่เรา เมื่อครั้งพระมาลัยเทวะเถระเจ้า รับดอกบัวจากคนตกทุกข์ได้ยากแล้ว ได้นำไปบูชาพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ในดาวดึงส์เทวโลก ได้ถือโอกาสสนทนากับพระศรีอริยเมตไตรย ตรัสแก่พระเถระเจ้าว่า ขอพระคุณเจ้าได้บอกแก่มนุษย์ทั้งหลายว่า ผู้ใดใคร่อยากพบพระศรีอริยเมตไตรย พึงงดเว้นอนันตริยกรรมห้าประการ มีฆ่ามารดาบิดาเป็นต้น และพึงมีความอุตสาหะหมั่นก่อสร้างกองการกุศล มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา มหาเวสสันดรชาดก อันประกอบด้วย 1,000 พระคาถา กระทำสักการะบูชาด้วยข้าวตอกดอกไม้ต่างๆ และดอกไม้ธูปเทียนอย่างละพัน ตั้งใจฟังให้จบเพียงวันเดียว ครบบริบูรณ์ทั้ง 13 กัณฑ์ ดังนี้แล้ว จะได้พบพระอริยเจ้า พระศรีอารย์ พระพุทธเจ้า ในอนาคตโดยแท้ หากดับขันธ์แล้ว ก็จะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติ ครั้นถึงพุทธกาล พระศรีอารย์ พระพุทธเจ้า เทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้น ก็จะได้จุติลงไปเกิดเป็นมนุษย์ ครั้นได้ฟังพระธรรมเทศนา ก็จักได้บรรลุมรรคผล มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพ สหัสสคาถา หรือคาถาพัน ต้นกัลปพฤกษ์มหาชาติ ก็แม่ครูสีตา ศิววรพล พร้อมด้วยครอบครัว ประธานในการจัดพิธีเทศน์มหาชาติในครั้งนี้ ได้ชักชวนศิษยานุศิษย์ กัลยาณมิตร ซึ่งมีคุณอรชร จันทร์วิวัฒนา ผู้อำนวยการอาวุโส กลุ่มงานปฏิบัติการสาขา 6 ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ซึ่งดูแลสาขาทั่วภาคเหนือทั้งหมด เป็นต้น นอกจากนั้น คุณอรชร จันทร์วิวัฒนา ได้นำผู้บริหารพนักงานมาสร้างบุญบารมี มาตั้งโรงทานอีกด้วย แม่ครูสีตา ได้ชักชวนกัลยาณมิตรที่มาจากวัดสนามครีตะวันออก จังหวัดพิษณุโลก มาเป็นเจ้าภาพและตั้งโรงทาน ตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่า บุคคลใดทำบุญด้วย ชักชวนคนอื่นด้วย จะได้ทั้งมนุษย์สมบัติและบริวาร ในส่วนของคณะเจ้าภาพต้นกัลปพฤกษ์สวนดอกนั้น คือคุณดุษณี เทียนเดช คุณสุวนี โอไบรเอน และในส่วนของเจ้าภาพต้นดอกปริชาติ คือคุณอุบ รำรม พร้อมครอบครัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. สราวุธ คุณสุภลักษณ์ พัวป้อง พร้อมครอบครัว ในการจัดเทศน์มหาชาติครั้งนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาบาลี ภาษาบาลีของวัดสวนดอกพระอารามหลวง ในเบื้องต้น คณะท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ได้ทำกุศลกรรมครบทั้งสามทาง ทางกาย ทางวาจา และทางใจ ทางกายนั้นได้กราบไหว้พระรัตนตรัยเป็นกายกรรม ต่อมากล่าวสดุดีชมเชยคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นวจีกรรม ต่อจากนั้นจะได้ฟังเทศน์มหาชาติ พระเวสสันดร สหัสสคาถา คาถาพัน เป็นการเพิ่มปัญญาบารมี เป็นมโนกรรม และต่อจากนั้นได้บำเพ็ญบุญ คือสมาทานศีล เรียกว่าศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษากายวาจาเป็นสุจริต อันเป็นบ่อเกิดแห่งความเย็นกายสบายใจ ประการต่อมาได้พากันบำเพ็ญบุญศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการฟังเทศน์มหาชาติ พระเวสสันดร สหัสสคาถา หรือคาถาพัน และทำบริกรรมภาวนา เรียกว่าภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการภาวนา อันเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาเครื่องดำเนินชีวิต ต่อจากนั้นจะได้ถวายไทยธรรมต้นกัลปพฤกษ์ ดอกปริชาติแด่พระสงฆ์ เรียกว่าทานามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน อันเป็นไปเพื่อความไม่ติดขัดในการประกอบธุรกิจ การงานการค้า เล่าเรียนศึกษา รับราชการ ดำเนินชีวิต และมีอายุยืนยาวนาน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง สคาถา หรือคาถาพัน อาตมาภาพจักได้วิสัชนาในกาลบัดนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Phussati varavaṇṇābheti idaṃ satthā Kapilavatthuṃ upanissāya Nigrodhārāme viharanto puggalavasaṃ ārambha kathesi. Esā candanacunnena pūjā tumhesu me katā, tumhādisassa buddhassa mātā hesaṃ anāgatāti. Bhante suvaṇṇamālāya mayā tvaṃ pūjito, asi tena mayhaṃ ure hotu malāpuññena nimmitāti. Yā cettha dvihi tumhehi pūjā mayhaṃ patiṭṭhitā, tayā ichantu tumhākaṃ yathā vo patthanā tathāti. Samaṇī samaṇaguttā bhikkhunī bhikkhuddāsikā dhammā devasudhammā ca saṅghadāsī ca sattamāti. Khemā ca uppalavanā ca paṭācārā cāpi gotamī, dhammadinnā mahāmāyā visākhā cāpi sattamāti. Phussatī varavaṇṇābhē varasudāsatthā vare paṭhabbhayā catupubbaṅgī, yaṃ tuyhaṃ manaso piyanti devarājanamo tayadhu. Kiṃ pana pāpaṃ pakataṃ mayā brahmā cāvesi maṃ dānavato dhāraṇī ruhanti. Na ceva te karaṃ pāpaṃ na ce me tvamsi apiyā, puññañca te parikkhiṇaṃ yena tvaṃ vadāmihaṃ. Santike maraṇaṃ tuyhaṃ vinābhāvo bhavissati paṭiggaṇhāti me ete vacetasa pavecchanto ti. Varañce me adhosakā sabbabhūtānamissarasi virājassa bhadante. Tathāgasaṃ nivesaye nirānetā nirābhamu nirakkhi yathā mrigī phussatī nāma nāmena. Tathā asaṃ puraṇḍaha puttaṃ labbhetha vadhahaṃ yā ca yogaṃ amaccariṃ pūjitaṃ patirājūhi kittimantaṃ yasissinaṃ. Idaṃ vatvāna maghavā devarājā sujampati phussatiyā varaṃ datvā anumoditvā vāsavoti. Dasavarakkagāthā niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกัณฑ์ทศพร 19 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องก่อนแลนา Tato cuttā sā phussatī khattiye uppajjatha catuttharamhi nagare sañjayena samāgami dasamāse dhārayitvā karonti purapadakkhiṇaṃ vesānaṃ vīthiyā majjhe janesi phussatī nāmaṃ mamaṃ na mayhaṃ mātikaṃ nāmaṃ na pipetikaṃ sambhavaṃ jātomhi vesavīthiyā tasmā vessantara ahu yathāhaṃ dhārako homi aṭṭhavassiko tathāti chaccapasāde. Ṭhānaṃ dhātuṃ vicintayimṃ hadaye hadayaṃ cakkhuṃ maṃsampi rucirampi ca hadayaṃ kāyaṃ svetvā yadi kho yācaye mayanti. Sabbhāvaṃ cintayantā akampitamāsaṇḍitaṃ akampitattha paṭhavī sineruvanava saṅkassakāti parūhakañcanā lomāpaṅkadantā jatasirā paggayha dakkhiṇaṃ bāhuṃ kiṃ maṃ yācanti brāhmaṇāti. Samākulaṃ puraṃ āsi ghoso ca vipulo mahā hatthināge padakkhiṇamhi sivinaṃ raṭṭhavaḍḍhaneti ajeṭṭhavattati saddo. Tumullo bheravo mahāhatthināge padakkhiṇamhi kubbindhā nāgadaṃ tadā tadeṭṭhavattati saddo. Tumullo bheravo mahāhatthināge padakkhiṇamhi sivinaṃ raṭṭhavaḍḍhaneti uggā ca rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā hatthā rogā anikaṭṭhā rathikā paṭikārakā kevalo cāpi nigamo siviyo cāpi samāgatā disvā nāgaṃ niyamenaṃ te rañño pativedayuṃ. Piṇḍukambalassañjannaṃ pabhinnaṃ satumattanaṃ dantiṃ savālavijaminijjhetaṃ kālāsadasithisaṃ setañcataṃ supādāyaṃ sadābhayaṃ sahaṭṭhipaṃ aggayānaṃ rājavādiṃ brāhmaṇānaṃ athādhānaṃ sacetvā nāgarissasi sivinaṃ vacanaṃ adinnaṃ maññe taṃ saha puttena sivihaṭṭhe karissatreti. Kāmaṃ janapado māsi raṭṭhañcāpi vinassantu nāhaṃ sivinaṃ vacanaṃ rājaputtaṃ athūsamaṃ pabbājeyyaṃ sakā raṭṭhaputto hi mama oraso. Kāmaṃ janapado māsi raṭṭhañcāpi vinassantu nāhaṃ sivinaṃ vacanaṃ rājaputtaṃ athūsakaṃ pabbājeyyaṃ sakā raṭṭhaputto hi mama aggarājo. Mānaṃ dantena saddena hi na hi so bandhanāraho pabbājesi ca naṃ raṭṭhavaṅkeva sattu pabbāteti. Eso ce sivinaṃ janno jannaṃ na paruṭṭhānādahase imaṃ so va sattu khattiṃ kāme ca paribhuñjatu. Uṭṭhehi kaṭṭhe taramāno gantvā vessantaraṃ vata siviyo devate kuṭṭhā negamā ca samā rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā hatthā rohā anikaṭṭhā rathikā paṭikārakā kevalo cāpi nigamo siviyo cāpi samāgatā. Tadāhaṭṭhassa kumāraṃ soramamānaṃ sakke pure parikkiṇṇaṃ amaccehi tīṭṭhasānaṃ va vasanaṃ. So tattha gantvā brāhmaṇānaṃ katvā vessantaramarabhī dukkhaṃ te vedayissāmi mā me kujarādesabha vanditvā rodamāno sokatā rājānabhatāmesi mahārājasabhā kāmarājāraho. Dukkhaṃ te vedayissāmi tattha assāsayantu maṃ. Asmā ratiyā vivasā me suriyassukhamanaṃ paṭisamaggāsi viyo hutvā laddhā pabbajāyanti tantikasmiṃ te siviyokuddhā yo na passāmi dukkhaṭaṃ taṃ me kate viyācikkhā kasmā pabbājayanti manti. Uttā ca rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā hatthā lohā anīghā rathikā kārākā nāgadānena khīyanti tasmā pabbājayanti tanti kāmaṃ maṃ siviyo sabbe pabbājentu nantu vā neva dānā vivamissānaṃ kāmaṃ chindantu sattadāsi evantaṃ siviyo āhu negamā ca samāgatā koṇḍimārā tirena girimārañjaraṃ paṭiyena pabbājitā yanti tena gacchantu sugatoti. Sohaṃ tena gamissāmi yena gacchantu dūrakā rattindivaṃ meghamatha yāva dānaṃ dadāmihanti. Hiraññaṃ vā suvaṇṇaṃ vā muttā veḍūriyā bahū sabbantaṃ nidhāyā sañcā te pesikaṃ dadanti puttesu maṇḍidayesi asuyā sasurāmhi ca yo ca taṃ bhattā maññeyya sakkaccaṃ upaddāhi yo cetaṃ bhattā maññeyya mayā vippavasena te aññaṃ bhattāraṃ pariyesi mā kirittha mayā vināti. Nesa dhammo mahārāja yaṃ tvaṃ gaccheyya ekako ahaṃpi tena gacchāmi. Yena gacchasi khattiyamaraṇaṃ vā tayā saddhiṃ jīvinaṃ vā tayā vinā tatheva maraṇaṃ seyyo yañce jīveta yā vinā evantaṃ anuggacchāmi. Putte ādaye pacchato sulabhate bhavissāmi te na te hessāmi subharāti. Ime kumāre passato mañjuke piyabhāṇine āsine vanakumbhasmiṃ nārājassa sarissasi. Ime kumāre passanto mañjuke piyabhāṇike kilante asme rame nārājassa sarissasi. Ime kumāre passato maladhāri alaṅkate asme ramanīyamhi nārājassa sarissasi. Yathā kālenu saṅghassa yūthassa purato vajjaṃ koñjaṃ kāhati mātaṅgo kuñjaro saddihāya no tassa taṃ nathato sutvā nārājassa sarissasi. Ubhato vanavikāse yathā dakkhasi kāmahaṃ vane balamighakiṇṇe nārājassa sarissasi. Yathā sossasi nighosaṃ girigabbharacārino vānamānassa urugassa nārājassa sarissasi. Yathā morehi parikiṇṇaṃ attaccaṃ citrapekkhaṇaṃ moraṃ dakkhasi naccataṃ nārājassa sarissasi. Yathā hemantake māse saritaṃ dakkhasi medaniṃ indakhopanasañjannaṃ rajassa sarīsasi yathā dakkhasi hemante pubbe dharaṇīruhe kutachaṃ dibbajālañca pubbiṃ rodhapabbakaṃ surabhi sabbavā yantena rajassa sarīsasi yathā hemantake māse vanaṃ dakkhasi pubbiṃ opupphanni pupphanni na rajassa sarīsasīti himavantagāthā niṭṭhitā. Khiyā กล่าวยังคาถาในกาลหิมพานต์อันมี 134 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล Tamatthaṃ pakāsento satthā āha tesaṃ lalanipaṃ sutvā phuṭṭhassa sunissāya ca karuṇaṃ paridevesi rājaputtī yasassinī. Ajjayitaṃ dhanapatiṃ yā ca yo taṃ amaccariṃ pūjitaṃ patirājūhi kittimantaṃ yasassinaṃ kasmā vessantaraṃ puttaṃ pabbājenti adūsakaṃ. Mātā peti balaṃ jantuṃ kule jeṭṭhā pacāyinaṃ kasmā vessantaraṃ puttaṃ pabbājenti adūsakaṃ. Mātūneva paritāni ambā va patitā jamā evaṃ hessati te laddhaṃ pabbājenti adūsakaṃ. Dhammassāpacitaṃ kumbhiṃ sīvinaṃ vinayaṃ dhajjaṃ pabbājemi sakaṃ puttaṃ pana piyataco hi me. Yassa pubbe anīkāni anīkāravapubbitā ñāyantamanuyāyanti savajjeko va gamissati. Yassa pubbe anīkāni kanīkāravanāni va ñāyantamanuyāyanti suvajjeko va gamissati. Kathaṃ candanālitaṃ khoṇañca gītaṃ pabodhano kharājinaṃ bharāsuñca khārākānañca hariti kasmā nābhihāriyanti kasā vā ajināni ca pavisantaṃ mahāraññaṃ kasmā ciraṃ na bhajjare. Kāsiyāni paṭāretvā gomakodumbharāni ca kusacīvarāni dhārenti kathaṃ matthī karissati vaṇhāhi pariyāyetvā sīvikāyā rathena ca sā kathajjā anujaṅgī kathaṃ gacchati patthikā sā kathajjā anujaṅgī pathaṃ gacchati patthikā yassu iddhi sahassassa purato patthikā yassa muhuttarā pathācaraṇā vā sukhe ṭhitā pādukahi suṇāhi vilāmānā va gacchanti sā kathajjā anujaṅgī pathaṃ gacchanti patthikā yā sā iddhassa gottassa uḷukassa pavassato sutvāna nadato bhītā vārinī va pavedati sā kathajjā anujaṅgī vanaṃ bhuñjati. Bhīrakā sakuṇī hataputtā vā suññaṃ disvā kulāvakaṃ cinaṃ dukkhena jhāyissaṃ āgammimaṃ pure kurūrīva hatajajjhapā suññaṃ disvā kulāvakaṃ ciraṃ dukkhena jhāyissaṃ suññaṃ āgammimaṃ puraṃ. Sā nūnā cakavākīva pallalasmiṃ anūdake tena tena pathavissaṃ piye putte appassati. Evañca me virapantiyā rājaputtaṃ adūsakaṃ pabbājesi ca naṃ laddhā maññe hissāmi jīvantanti. Senti puttā ca dārā ca vessantaraṇivesane, orodhā ca kumārā ca vesiyānā ca brāhmaṇā, bahāpagayhapaggantuṃ vessantaraṇivesane, hatthārohā anikaṭṭhā rathikā paṭikārakā, bahāpagayhakkandantuṃ vessantaraṇivesane. Mā ca kañci vanibbhake heṭṭhayitha idhāgate, tappetha annapānena gacchanti paṭipūjitā. Accejuṃ vata bho rukkhaṃ nānāphaladhaṃ dhumaṃ yathā, vessantaraṃ laddhā pabbājenti adūsakaṃ. Ye vuttā ye ca dāhārā ye ca majjhimā purisā, bahāpagayhapaggantuṃ nikkhamante mahārāje sivinaṃ laddhā vatane. Atiyakkhā vesavārā iddhākārā ca rājino, bahāpagayhapaggantuṃ nikkhamante mahārāje sivinaṃ laddhā vatane. Itthiyopi tattha paggantuṃ yātamhi nagare addhuṃ nikkhamante mahārāje sivinaṃ laddhā vatane. Ye brāhmaṇā ye ca samaṇā aññe vāpi vanibbhakā, bahāpagayhapaggantuṃ adhammo kira bho iti. Yathā aruhe gāme niyebhito malaṅkusapāṇibhi, esa vessantaro rājā samhā laddhā nirajjasi. Satta laddhā sate datvā sannaddhe kubbhite ājāniye ca jātiyā sindhave dīghavahaṇe. Aruhe gamanīyebhi ca pahādehi vāmibhi, esa vessantaro rājā samhā laddhā nirajjasi. Esa vessantaro rājā samhā laddhā nirajjasi. Satta dhenusate datvā sambhā kaṃsuppadāniro, esa vessantaro rājā samhā laddhā nirajjasi. Tathāsi yaṃ bhiṃsanakaṃ dadāsi lomahaṃsānaṃ, mahādāne padinnamhi medaniṃ samakampadha. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha te sumattābhitantāva sampatanti vanibbhakā, nikkhamanti mahārāje sivinaṃ laddhā vataneti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha āmantayitthā rājānaṃ sañjayaṃ dhammikaṃ varaṃ vararuddhahi maṃ devamakaṃ gacchāmi pabbataṃ. Ye hi keci mahārājā bhūtā ye ca bhavissare atītare yeva kāmehi gacchanti yamasādhanaṃ anujānāhi maṃ amapabbajā mama rucchati. Sohaṃ sagge abhisassīṃ yajamāno sagge pure anujānāmi taṃ puttā pabbatā te samijjhatu. Ayañca majjhī kalyāṇī sujaññā tanumajjhimā ajjhatu saha puttehi kiṃ araññe karissatīti. Tato suṇhaṃ mahārājā yācituṃ paṭipajjatha mā candana samācare rājojassa mārādhayi kāsiyāni paṭṭhāretvā kusīcīramādārāyi dukkho vāso araññasmiṃ mā hi tvaṃ Rakkhaṇe khamiti bahukitā paṭhaṅgā ca makasā madhumakkhikā tepi taṃ tathā hiṃseyuṃ taṃ te dukkhataraṃ siyā. Aññepi kaṇhājātino aññā nāma anāmikā na tehi puriso diṭṭho ruggamārūha muñcati saṅkhaṭayantā siṅghānīti khagānipahārino mahiṃsā vicarantīdha nadiṃ sotumbaraṃ paṭidisvā migaṇaṃ yutthānaṃ gavaṃ sañcarittaṃ vane dhenuva vacchagitthāva gahaṃ maddīkarissasi. Disvā sampaṭṭhite ghore dummaggesu palaṅgame ākhettaññāya te maddī bhavittante mahābhayaṃ. Yā tvaṃ sīvāya sutvāna muhuṃ uttarasate pure sā tvaṃ vakaṃ anupattā kathaṃ maddī etāni akkhāsi vane paṭibhayāni me sabbāni abhisambujjhaṃ gacchaññeva rathesabha kāsaṃ kusaṃ potakilaṃ usīraṃ majjhapabbataṃ urasā patū nāhessāmi nāsāhessāmi nādunnayā bahūni vaṭṭācariyā hi kumārī vindate patiṃ udarajjuparodhena godhanuvaṭṭhena ca aggissā paricariyāya udakummujadānena vevajjaṃ kesagāhadhamupekkhā bhumyā ca parisumbhanā datvā ca nopakamati bahuṃ dukkhaṃ anappakaṃ vedabbayaṃ kakutaṃ loke gacchaññeva rathesabha sukkaccavi vidhaverā datvā subhagāmanino akāmaṃ parikattanti ullūkaññeva vasavā vedabbayā kakutaṃ loke gacchaññeva rahesabha apiyātikule bhite saṅkappajjotane vasaṃ nevāti vakkayaṃ na labhaṃ bhātūhi sajekehi ca vedabbayaṃ kakutaṃ loke yā daliddī daliddassa aññā andhassa gatimā taṃ ve devā pasaṃsanti duggataṃ hi karoti sā sāmikaṃ anubandhissaṃ sadā kasāyāvāsinī paṭhabyāpi abhicchantyā vedabbayaṃ kātukittiyā api sāgarapariyataṃ bahuvidhadharaṃ mahiṃ nānāratanaparipūṇaṃ niccevassantaraṃ vinā narāvī mahārājā maddhiṃ sabbaṅgasobhanaṃ ime te daharā puttā jalikaṇhājinā cubho nikhipalakkhaṇe gacchāmayante posayāmaseti mātāmarāvi rājaputte maddī sabbaṅgasobhanā piyā te puttikā deva jalikaṇhājinā cubho tayamhaṃ tattharāmissanti araññe jīvisokinanti. Tārabrāvī mahārājā sīvinaṃ raṭṭhavattano sālinamodanaṃ bhutvā sucimaṃ supasecanaṃ rukkhaphālāni bhuñjantā kaṭṭhaṃ gahanti dārakā vehāhi pariyāyitvā sīvikāya raṭṭhena ca pattikā pariddhāvantā kaṭṭhaṃ gahanti dārakā kūṭāgāre sayitvāna nivāte. phussitagalesayantā rukkhamūlasmiṃ kālaṃ kathaṃ gahanti dārakā cāmarimorahatthehi vijitaṃ sukhe ṭhitā buddhā daṃsehi maṅgasehi kathaṃ gahanti kārakāti. Idaṃ vatvā pakkāmi matthī sabbāṅgasopanāsivimaggena anvesi buddhe atthalakkhaṇāti. Tato vessantaro vaggaṃ pāyāsi pabbājanti. Tato vessantaro rājā yenāsi bahuko jano āmantato taṃ gacchāma arogā hontu ñātayoti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha taṃ brāhmaṇā anvāgamuṃ taṃ asekhayācisuṃ yācito paṭiyyādesi catunnaṃ caturo hadayeti. Iṅgamaddhinisāsāmehi cittarūpaṃ va dissati migarohitavaṇṇena dakkhiṇassa vahanti manti addhe addhettha pañcamo pañcamo āgā yo naṃ raṭṭhamāyācatha tassa taṃ paṭiyyādesi na cāsu pahato mano. Tato vessantaro rājā oropetvā sakaṃ janaṃ asāsayi asāraṭṭhaṃ brāhmaṇassa anesinoti. Tvaṃ matthī kaṇhājinaṃ gaṇhāhi rāhukā esā akaniṭṭhakā ahaṃ jāliṃ gaṇhissāmi garuko phāṭiko so hoti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha rājākumāraṃ ādāya rājaputtī ca dārikaṃ sammodamānā pakkāmuṃ aññamaññaṃ piyaṃ vadāti. ฐานกัณฑคาถา Niṭṭhitā. กิริยากล่าวยังคาถาในกัณฑ์ฐานกัณฑ์ 209 พระคาถา ก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล จบไปแล้วหนึ่งผูกนะโยมนะ เหลืออีกสองผูก กัณฑ์คาถา คาถาพันนี้อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะ